Governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili sei koloka tan lixeira iha Bazar Baratu, Merkadu Manleuana, hodi fasilita vendedór sira soe lixu. Sekretáriu Munisípiu Dili Asuntu Planeamentu no Dezenvolvimentu, Francisco dos Santos, hato'o lia hirak ne'e, tanba vendedór sira ne'ebé fa'an sasán iha feira refere soe lixu arbiru, maske Autoridade Munisípiu Dili liuhusi Servisu Saneamentu Munisípiu Dili koloka ona lixeira balu iha fatin refere, maibé la sufisiente tanba vendedór barak. Relasiona ho situasaun ne'e, Autoridade Munisípiu Dili sei aumenta tan fatin lixeira hodi koloka iha fatin refere, nune'e bele akumula hotu lixu sira ne'ebé vendedór sira prodús durante fa'an sasán iha feira ne'e. Husu ba Diretór Jestaun Merkadu, kontaktu ho Semasa KPMU, para atu bele mai tau lixu fatin ruma iha fatin ida-ne'e. Atu nune'e lixu ruma, lixu sira-ne'e labele soe arbiru. Ita-boot sira hatene, agora daudaun Munisípiu Dili enfrenta hela situasaun ida mak lixu. Tanba ne'e ho oportunidade ida-ne'e, husu ba ita hotu, labele soe lixu arbiru. Se bele karik lixu ne'ebé mak ita-boot sira-nia liman, halo favór, bá tau iha lixu fatin ne'ebé mak prepara tiha ona. Francisco mós husu ba vendedór sira atu labele soe lixu arbiru, tanba tempu udan ne'e lixu bele provoka lalar barak tanba dodok no iis. Maibé komunidade balu komesa kumpre ona, maibé balu mós seidauk kumpre oráriu sira ne'ebé mak ami fó. Por ezemplu, ami dehan iha ne'ebá ne'e klaru loos. Oras soe lixu ne'e, hahú husi 7 horas kalan to'o 6 horas dadeer. 7 horas kalan to'o 6 horas dadeer. Ne'e para oras soe lixu de'it. Husi fali 6 horas dadeer to'o fali kalan, ne'e oras para rekolla de'it. Ita-nia ekipamentus ka, husi Semasa sira atu halo limpeza de'it. Labele soe. Iha loron ne'e labele soe. Se wainhira ekipa Semasa sira mai foti tiha lixu, i depois hodi bá soe iha tibar, ita-boot sira soe fali iha loron, fo'er namkari. Animál sira bá dada tun dada sa'e. Aat liután maka devia soe ba iha masa laran, maibé soe fali ba iha masa liur. Husu ba ita hotu, labele soe lixu arbiru. Se bele karik lixu ne'ebé mak ita-boot sira-nia liman, halo favór, bá tau iha lixu fatin ne'ebé mak prepara tiha ona. Tuir observasaun ne'ebé GMN asesa, daudaun ne'e lixu iha fatin Merkadu Baratu ne'e namkari iha fatin públiku, tanba parte pesoál servisu saneamentu husi kompañia GSA seidauk hamoos. Abraão Amaral, GMN.